Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Jamiyatul Ulama, RJU r tamam mashayikh ulama hazarat ókkol beggúnore Allah bála rakók, beca beci cúkuriya ada gorir. Mashayikh hazarat ókkol, onora yiántu ziyán niki Iran odde Amerika sombonde discussion goróra, Allah ye jaza khair douk. Onoráre ekkán hotá añí buzái. Duniyair mazé ekkán kúni ricta ar ekkán dili ricta. Há? Toi ekkán ekkánor mazé baré. Dili ricta hoóde híba nizor beçiyaindor torfottún, nizor muhábbotor torfottún, íba dili ricta. Ar uggwá óilde ki kúni ricta. Kúni ricta hoóde íba nizor maa bafor, bái berador, bái bondú, fuain, baade iínor torfottún. Íba kúni ricta. Abe bolto, háfiya lenden diya tuar mazé kúni ricta tuaró dili ricta baré beci. Tuáñra saiyó na, góror mazé uggwá dhoóñr ekkána gom tom salo náile mottor, hé na noile foóila cúrur mazé hoddá háñlir górot zaibó, ar noile háñlar górot zaibó, ar noile hóorir héçe zaibó, ar noile hóoror héçe zaibó. Hé, maa bafor héçe hom za, bái beradoror héçe hom za, bái boinaindor héçe hom za. Hé, iín añáttu zendilla tojuruba asé, tuáñrattú endilla tojuruba ya, e sokor mamala. Hába dua lenden diya tuar mazé, ehón tuáñr bái goi zodi tuáñttú 50,000 uggwá tiya maadde óile, nái buli hoiyóre tuáñr golar faní fúai felíba. Mogor háñla uggwáye, hóor uggwáye, hoón uggwáye zodi háñli uggwáye magedde ói tákile, hoçé ki asé ki nái tuaiyóre diba. Mamala hé, noó na tojuruba. Hé? Toi mogor iín mazé dili ricta, kúni ricta tuaró baijjé ya. Mogor zan zibonor mazé dili ricta tuaró kúni ricta baré beci. Mosolan, tuñí honikka mo hoijja faza to yó. Ó, tuñí honikka dhoóñr musibotor mazé fáñsi giyé goi. Héttor mazé foóila cúrur mazé holla dito zaibo de híba tuáñr bái. Holla dito zaibo de híba, hé, tuáñr baf. Baade hóore zodi fúnodde ói tákile, Allar fua háñlar baijja diya gorí fele hoóde híte zerfuare beci giya goijjé. Zodi háñlaye zodi fúnodde ói tákile, dere, becetta gorí feluk. Híte ar boinore endilla goijjé. Hé, goi hítara fúnleyó no fúnne, no fúna gorí tákibo. Hé, mogor nizor kúni rictar torfóttu zetará asé ítara holla dite age duñri zaibo. Te etolla zan zibonor mazé dili ricta tuaró kúni ricta baré beci. Hába dua lendenor mazé kúni ricta tuaró dili ricta baré beci. Toi héndilla uggwá imani ricta asé, baade bitin areggwá insaniyotor de ehsaniyotor ricta asé. Mane, imaniyotor ricta hoóde íba, añára musolman, Allaré mani de manúic, Rosuloré mani de manúic, Kuranoré mani de manúic. Héntu zeto kisímma lainor, zeto kisímma koum ókkol asé, iín beggún añárar, hé, imani rictar bútore ya. Baade bitin areggwá óilde ki insaniyotor ricta, ehsaniyotor ricta. Hé, Mog óile ók goi, kafer óile ók goi, zendilla óibo ók goi. Baade bitin, hé, ricta híba ya. Toi híbar mazé zaiyóre, insaniyotor ricta odde, ehsaniyotor ricta tuaró, imani ricta zibá asé íba baré beci. Mosolan, ehón aiyó, Ruáingar uore. Ruáingar uore Amerikar ehsaniyotor de insaniyotor beci Iranottu aró. Irane aijjó añáráre sairana foijjonto diyé de nái. Irane aijjó añárálla ehór maitté de foijjonto nái honó zagar mazé. Hé, foóila ekkena gorí ore 2012 mazé mati uiththíl. Baade bitin iín, añár koum buli hoóiyoré. Héçe yó ikká tikká gorí tori ore baade baade cúf giyé goi. Te hétolla, hé, Ruáingalla buli hoóiyoré. Irane honó zagat maitté diyó nái, honó uggwá thiañ refujir mazé diyé diyó nái. Mogor dhála dhála der hone Amerikaye der. Mater hone Amerikaye mater. Ibá insaniyotor ricta, ibá ehsaniyotor ricta. Mogor untú kolmar héntu zaiyóre imani ricta Iran. Te hoitolla ehón ze honó uggwá tuáñra Ruáingattú fusár loibar lo, baade bitin, E, tui halla dua goros? Iranolla dua gorí, en hoibo beggúne. Mamala baijjé de tolla bóliyoré, hé, insaniyotor rishta de, ehsaniyotor rishtattú aró imani rishta bari giyé goi. Buijjó né? E mamala híyan onoráttu buzá foredde. Ar ite Donald Trump ziyán, hé, itattú zettú muk fusár loiyé, tui yá mamala, tui rukkós kiyólla? Tui de maribi buli óre elan goijjós. Elan gorí tui ar mottó fisóttu surkure dheñr usa bari haiban gorí tui kiyólla giyós goi? Hóde no, hóde Iran hóde 800 maincóre hóde baade fiti fáñci no dibolla mana goijjé, hóde no dibo hoiyóre, hóde añí fisé ki. Aha, la baincót. Uçé giyar mazé sang, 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 sang. Israile cóhid gorí félai de. Ekkena gorí kalo kualor sam híla no goros. Tui eçé 800 maincólla báfot de. Hé? Yar age tui 12 din de giyar mazé sang, sang mari félai de. Híya kualor sam híla no goros. Yá 800 maincólla giya gorot de. Trump e giya goródde, íballoi ducmoni adawot yián goródde. Iín tuáñrar buzonor golot, demakor golot. Hé, Ayatollah Khomeiniye Trump or ziyán dóre tannil goi niki? Hé, to tará tará ducmon óito. Iín beggún telor kel, telor kel. Ehón zodi, hé, Ayatollah Khomeiniye zodi hoó, ói, ói, 50-50, hé, hoilé mottor ehón giya matár tac no banaibó? Matá tac banaibó né? Banaibó. Eçé honíkkalla honíkka honó zati ducmoni nái. Iín beggún telor kéla, telor kéla. Buijjó né? Honó Ayatollah Khomeini re félai bóle edún goródde hén honó no. Hé? Ayatollah Khomeini zoriya tel hásil gorí no farer. Hé? Ayatollah Khomeini zoriya Cinaye tel far. Híyan bon goráibolla bóli re edún giya goródde. Tóile giya Venezuelar mahaduri. Venezuelar mahaduri loire giya loire, Trump loire ki hottú, hé, ítara hala bone mirasi ze mamala accíl de niki? No to. Venezuelar mahaduri zettót mazé, hé, Amerikar telor gucthí ziba asé, ibare zettót giya gorí félaiye. Te tolla tel kobza goijjé de íba. Ehón zodi mahaduri zodi ói, 50-50 ehón hoilé mottor sai, óde óde loi zaiyóre buwa gorai dibo goi. Óde óde Venezuelar mazé loi zaiyóre, tui no ki bera uçá, tui zetákkal no mor, zetákkal tui Venezuelar hókumot goribi de. Hé hoibo. Buijjó né? Toi iín hodún, ítarar, hono hodde ítarar tare mare fol boli ore. Soya, Venezuelar mahadurire zettót mazé dóri félaiye, hé? Baade fiti Yurop mamalik, baade kessú mati uiththé, Dermak, Termak, folana, Kolombiya, Tolombiya mati uiththé de no né? Mati uiththé mottor, itarar kena gorí galla bon gorí di. Hé hoiyóre, hé hoiyóre, tui ki eggúa elan gorí diye? Hóde green line. Green line. Yián ar molot tole, yián ar. Eiya. Ite hono green line hono kobza goríbo de no, no. Uitará gal bon goijjé de. Dermak tarare. Domki diyóre baade bidi hát ulto ói zagói goijjé de. Buijjó né? Toi duniyabi olattú e bahadurir ke dil zaibo buliyóre baade bidi niba Iran tiran loire mocakil iba céc biyakor mazé maincóre félai de, félai de. Iín hoddún tarar kel. Buijjó né? Óte héndilla tuáñra yar age no dekó né? Zetará buzí buzí no buzí de ítara aw sai táke de eri. Hé? Zettót mazé NATO ye zettót mazé, hé, Raciyare zettót mazé fun berai berai baijjar. Fot gorí híte mamala firai felibolla ki goijjé? Baade Hamasor áte Israilor mazé baade hamla gora báiye. Hamla íba tenor goráiye de. Rohingyar bútore hoó maincé hoi faro. Hozone buijjó mamala yián? Putine tuáñrar fúañti añí zan zibon asé buli hoiyóre, fura dabo lagai diyum buli hoiyóre gora báiye. Buijjó né? Yar baade yó añára híyanore sibi dóijje de kiyólla? Mamala endilla shortcutor mazé endilla buzó. Hé? Nofol bocoru wajib cút. Tuáñttu foila nofol yián ustat kén yián tuáñlla buli nofol accíl de. Foillé faribá, no foillé faribá, tuáñlla buli, anolla buli ore, honókkán muakaza no accíl de. Tuñí zettót mazé nofol niyot bañdí felaiyó. Ebbe de héçe bútore zedún foros asé, zedún wajib asé, zedún folana asé, zedún dosana asé, ín beggún tuáñrare wajib ói giyé, tuáñttú gorí za foribó. Tuñí hé dukkán zodi forozore nagez goijjó de tákile, tuáñttú ar moto fori diya foribó yián. Foila nofol accíl de. Yián nofol bocoru wajib cút. Buijjó né? Yá zettót mazé zendilla ók goi, Israile zettót mazé Hamas loi bazi giyé goi, baade bútore añára musolmanottú Hamas zindabad, uitará murdabad. Mamala hékka ma dóri táikki de na. Andile mamala Putinor cúru gora bái de yián. Hozone hoi faro. Al muhim, zikki ók. Hétolla, ein beggún telor kél ibá. Ibá telor kél. Ar ibár mazé, hé, Irani ókkolóttu nizor zobinolla bóli óre bicí giya. Ítar bicí húdmuktar. Tarár bútore zendilla ók goi, mogor billa kuñroré aiyóre musollot óito nodibó. Étolla ítara hotá hoódde fúnodde no né, in, hé, giya ya homan, hé? Farsi zuban héle di cuarat, walekin ciri toras, hé? Askar tará keén cúndor gorí gorí óre baade bidin interview der, hotábattá hoódde, hé, hondilla norom norom gorí giya gorí, hotá buzódde no ni? Étolla Farsi zuban héle di cuarat, walekin ciri toras. Hár buzóner fare ba thane kissú buzíli buli bade re. Ulama hazarat ókkol, hé? Dhama goró, lamba goró, lamba goró, dhoóñr dhoóñr goró, dhoóñr dhoóñr bafo. Arkanot hókumot kaim.